Alright, asante sana basi bono mheshimiwa Richmond Manani Rayoli kuroria se ward ya Bugeka. Karibu sana se chisuri cheto cha Radio Vuna 102.0 FM. Timetinga ki bwa gorobire ngakili tukulia kwirere. Waraire bia. Bana rende twekire gaiga toyakwanira magana ayari sense yetu ya Kenya. Alright. Yeah. Asante sana. Karibu sana se faida ya omotegereri andake na bera tukinga marieta otinga tulitionsi. Ntunga tulitia seke nyoro kwarwa na bokanyara ka goko imanyekania muna umanyete buya wetani jesa marieta manyekante na Manani Richmond Rayoli omo MC Obogeka ward yueri me yakitutu chache south korusa kenyoro kya bomeroga. Yes. Alright, karibu sana aiga somo rwa baraina amagendro kero to kwandra mangana gendro to kutukuna buno mu Gusii buna mu Kenya ya sibunge ya county ya Kisii maybe gataliki ya ungeriki Jende omo chairman we committee ya culture, social services, arts and sports. Alright. Yeah. Asante sana. Karibu sana. Dakika rutugu chaka na amangana agendrete gukwandiro sana se chinkicha bona sense ya Kenya ligoli liobugima serikali na agendrete kunya ko minoko boka samangana yebanko kunya ko bantu ngote ubaringa ankyo bintu bibebuya tomorrow ligoli bugima nkero na rense bantu bakometinga tomorrow ye ndiye kale timetukorwa sole buno murai kyora tabia bakenya sobo tukubora kagete bintu mbiri ko chikabarais because woni ga story gereti no torigereti asare bosiara ko woni ga serikali tibwati bese ebintu byachire igoro n'abantu bataramanya serikali ya Kenya kwanza nengiyere ande nembere sababu neye boni ge bintu kiregentu gyachire igoro na kiregentu gyachire igoro ebono bataimeti boni ga ono mwaka mutangani oyo kabere oyo gatatu itogo chukwa no mwaka kane bachake ko yiri batebe moro chibono byangire kugwa tigere naende bairanire gume so ebintu bigasaine ko konga naende bago chigochorwa baro naende bago swa naende babimente so ntubu atafauti because tuabere tokorra ngaki dirie korire ngaki yechukura nari okonyora asaba agotema koirania magori ebintu inse boni gantu bwata ebintu unesukari yani bagote ebintu biri lazima mwanya banta atumie ebintu byabeire bikogenda igoro tokoyerio tebe koyerio bosibo koruga omaye komenta amafuta because tafauti te yawo amafuta ari na arbare agotumika korosio bosibori so you got tax yo usibaro ya chire igoro igo you tafauti te yokore taga ekyo abantu baito goikabasibe mechibi ase ikirenga kiya bonia ebintu ne bikongo bire gochubosyo unabona uroche kagete wa maybe ngo kwanera toro gochubosyo yes ya gerre county chance unandu ba tores machinani umadintu na Abarai ba tomenyete na bananchi tomaye tobo kimuna gokomete una abantu baito bachandegete so na kikwaro che orocherte chikaunti chinyinge chiasikire bisieri kwa sababu ntoko nyakwa na gari ngana machiko tokorosi abantu baito baumiende oikatosieke bisieri na je serikali ene era amanya abantu baumire eto chandege to nani ndubu na torega. Alright. Iko muna omheshimiwa na ndo muraya se county ya Kisii Mkenya ko matebya sabato ko ngagendre wesibo muchibi bintu na bikomo anke teribya ngayego chikobera buya onye bono yangire koba umaete baga dato sanene mukama muri taramoro kora dine problem iri ubwate boni gakoboko ebintu ne bikomo bigo chikoba boni goke ni bichikoba buya nkonyoro n'abantu bakore chiasara abantu baoniri amane baoniri properties we sustain you woni maboni obugi maboni so by the time bago chikonyoro chibese maybe na ende kwa ya e property ende osoko gore egento kende okonyora ekere igoro so igota tofauti teyo. Alright. Onye ndi babwa tenchera yo korosi boniga na ngamboniga barosi goso gonte togore boniga sukari togora 200 almost 250 shillings boniga omai on there after 2 years bachi ko yeri sukari yeri because already ntobwate a shilling against a dollar igasa ine go chiesera igoro so nchera te yo bintu bito bigo chikobarais Alright. Metenga
aye kwa wiro mokoli emirimo nabo igo bado still mokoli murimo ole bwa serikali ade background also no mwalimu ole bakoli emirimo bwa serikali baganyerete ng'a lichiko lilio kuna choice ta semia ya mashahara obelinde gusira murobeli bwa serikali bokwagacha chinyomba ligwetwa mbabe bakonyara kuba bakonacho timete position ya onerelia sengane yo egendo keria kino kongaina abakenya nchira teyo rachiko na chuko lazimisha umuntu abantu mbare bamenyete Nairobi bamenyete chinsemo mbari chitown bagurira amarimo bagachira chinyomba ncyo kubana chere taxi abande bagusabe zinga ntokuruka mortgage eroni eriyo kugora chinyomba ncyo kumona chirebese already uria ne community go chigaria chibese chia na amaite buna gwaka na guchiari saka bese chibese kurwaga ure nyomba nga yoko ina 3% na inde abantu mbare bamenyete chinsobo tata iti nyomba kodi no muntu obokima ngane nyomba ko madayaji kwagacha nchere to kora leta bona priority entanga nanga to uru Kenya te gerare ngo serikali iri yaera na agache te chinyomba ka abantu 3% ya babekerete ai bono gwachire boniga gwanyore ebintu byatirire igoro ebiri abantu endagera ne regento kiamana so mwanya abantu wa mentira maguri go chigoro ekere kwa mentira maguri go chigoro na ende bado ogasa ne koma na ki ngagenda genda nimbwate nchira ngoje kokoroseria ogore nyomba chuzi ko gataga de yabantu naki nganki abantu bayinse bari batatwarire tichinyomba bakorara mikera na ende mbabwate moshara so ata ite ko misa abantu aba bayigoro tamaiti dependence yabwate mbarenga tamaiti banta akorinda mbarenga omwarimu akonyora omushahara oromoke ekara akonyora omushahara oromoke na no moteri uchikumona 3% already nabwate family eri agoketa for so buna ntu bari tore mashinani etwara ko teyo president ekine gento ki opozi agokora tigabwata tigane nebintu ebyo tiga abantu yo tete kugore nyomba agore oyo tete mortgage akoreke agore all right wetani abo otebango morobeli yo ngorosiora mabaka yimirimo asaba saya bangi amabaga ya mirimo notara manya serikali serikali eri nenchire ya America tiyo korigichi koira nchibese ekiri batumiyete kanga kiye campaign na ende bintu mbiri ko chikobaraisi all right sawa sefede yo mategerere linga elichikelise kunyara ko bali gweta makoli emirimo gako na choice ta semia no lyo morigete employer era kona chwa 3% bono abu so korige 3% each irenga for one ochire na maite abogima abokongete the position ye chako nyago create ritanganya kere baso eto office mbabwate chigari erere obisi ya enja abwate chigari nga kiri aso erete because nere konyo atarand over nere renge vice president yani deputy president yes so oyogasha gwekera acha okaranga baso kirichibe asegete chi billion gete ngabachikogora chigari bachiri go create office of the I don't know the second lady babekire prime minister bamubekire office of the first lady of the prime minister chitari wastage of money inkiata ari gotigera chibese chi billion chiria nanga chiachete chi county chikonya abantu bari abataka okay you see ekera ogochorwa turi gochorwa ngochugwete ninge uno morai ogochorwa ochigo meke korosio bagima bwa abantu bari abataka bari babwate imani naye kogochora ngano chiko bakonya urachinje buguma bwabo utari change all right sawa mwishibika rutuko suka wiki ye aba MCM ene kigoterania bakoli ya Sechi County totaracha buase enganeyu ngate negatia bali mwene getinga ono chikaramu abikirese Nairobi wamenya gotuanchera twachitumika pesa chitari toko rusiga toko sangereri twachikata chibanki chia county tigari twachirusiga na pesa. All right igago kwene kinga chi county assemblies mwabikire chikaramunse yes esababu nereri beso nyanchiri gocha o maite devolution ye kare acha mwaka 2010
ya mineti ugatuzi yani revolution area abantu bansa ikirege ndukeru Nairobi kegenda mashinani so twanyon robo konsana ntuba batori mashinani tote toko nyomo mushahara uramoke lakini expenditure toko make in a day nya sawo maete etoko enda otobawe yani to kwerina kokonya abantu baito because abantu baito na barabo nongeko batebinga kiyaya spesa nchiracha mbari ko mbata dikomanya iho ikomanya na kiyogo jeso mu jeso yo for survival otherwise bosaigo mbaro in fact aba MC ba ko rega sigetere ngo musana wiso kenye ngima omuntu obwenda ko nyochi bya singe no mu MC kwa sababu amatanga gakoba omu MC musaja bago etana no mongina bago etana nyombe vuruganeria ngayo mugambiare nyare bongakire ombunire umugambi wikotomega gari omaide ntobwati ambulance ogorusi bake gari yao watomana aya ama omuntu gakwanya gitari mariyogota iyo nsachinde chibese nayo korwa to kwanga amatanga gakoba lazima omwemzi yana amatanga oyo tako yana matanga ochake kurutwa magana so mbugi makyo nechibese nchiyo woni gatibese kurchia chite county ge chite mu Kenya kabere chirichia chite chinke so injerete yo county era nyare go operate minus money na kyo gokora na kino naba korie gas una boniga in fact chibese chigo chanke echiko gende meshahara bese cha development nchiyo all right because otaka nitibando meshahara emegoma ya chakire abakorie gas yaba be county mbabwate chi family mbabwate school fees bagwaka na abana babo so njerete yo rabe nga toiko baka na meshahara okay mweshimiwa bwaterabo ekiagara timanyeti kaite ngo mugavana nero gwento ko bo mustari bosonye kina kiako garamoko teneneria obokoria se chi assembly lakini ekarongorigereria the issues mokoreise utaranyara ko bakogwatora gati yabone ngana ya sitting allowance motegetenyara ko ba gekoirani gwekiagara kyombekerio korenge meshara yabakori mireme SRC ngenyarete ko bakegutenenia mangana a sitting allowance na ekeroku ukurigireria the issues you are raising that is one of them sitting allowance munyara ko mokwegwa mutageta ward development fund kiganja kya MCA buno mubunga bwa CDF na oversight fund ye Senate and of course mutageta muiranirigwe 30% ye ebankeria mutageta on car investment mutageta ko mokwiranirirwa when you look at these issues tuachaka kuruga bwatepanga asebono besanjio obogimani go bokongete lakini again here you are MC you need more money are you genuine yes inkitoka bere genuine we must get more money for cater for abantu aba baitonsa ntu tomenye tenka omwe to mo MP wege ndobona komanya omo MP agachorwa Nairobi amenyete omo MC ochorwa nka amenyete so a problem when they don't speak ase ko landing ai aso mo MCA so go ikatonya chibese chire chinyi go ikatoma ntu musha etu achete bune serikali ya achiteiga aba MCA ba lenga last time e ba rwa kan chibese chinyi remina re allowance sinchi are ngoro eri tuacha esa risiko tukanyo ya nachire intebi nkonyore 86,000 ya matanga ngo chira igari nko beka mafuta abana banengo akanire school fees abantu bari abatakango konya ntebi no nae like a week ya te bono totebe koru Thursday or Tuesday I've spent almost 70,000 ya matanga abantu batari kwenya ikobete linga nenya gitari ya ngambe ba wevu bill and then na top up chibese chirichinde so that timba kore bill because kun mbenya hareti embwa to mobero menya mocha ligari for 3 weeks family tiri ko bakachikote makobeke mechango bakariza only 10,000 ase bill ya almost 35,000 nkana kakamba nka wevu chinde had to get money ngakane amo moto ni mobile so ebi ntombira ororo into we must get money my brother omaete asanare go ikera neba naye to gukora gasi sera asara abantaba SRC nerite to goita SRC control of budget ebatete goitega ntokoro ka devolution etoko sangeri chibese kurwega our own revenue chigoika chietere to chinyora proof kuruse control of budget tumaye go chitumeka lakini ekerto ko make application
it takes like a month tutanya konyora approve ne chibese ne cheito. Okay, mheshimiwa koroto chaka watabanga serikali yebesa nchiyo ichimugo sabanga ichigo chakurwa echitogo saba ababunge mbabe eri serikali yasoete mbabwate abandi ababe kachi kase ka yes. abantu bari they are 50 boss ba kuchibese car loan mortgage chibese mushahara ororo ngasi kibago kora aria ebwete yo MCA. So chibese nchiro if well managed, lakini okobo bugimo bwa chire goro basukumire bintu bya chire goro chibese nchiro like chibese to if we already care style to correct chibese to correct chibese bya sana. Lakini a problem when it comes to implementation usage of the money no a problem we kobera bese chiri tata it ko risk chiche county njo kobeka chibese Nairobi gari ose kwa no rigari ababunge bamenye tabia mbabwate si mbaminyo kia CDF bakairani. So ekera bakoirania etutaite koba independent uno mo MCA tomanya naki nimbwate 10 million. Yes, this financial year echibono tigambeke milioni 5 tiganchibeke sichipara echichinde tigambeke ko chise birasi ECD echichinde tigambeke raba abangina amaje twe budget eri ko rugororo intu abanyene tadinga tuacha ekarto goche county ya na kutoko nyachiwa sia chile county ya chile chinga digera to chukua minute ngento nane ki ya pending bills if we are na karto bugate budget yeito eto kuruega sto ma de chiwa sanchi korta nchiroro abantu executive bacha ba check ba kore inspection nini chiwa sa chiaka no lakini boniga omoye na de MCA omoye de MCA onomade to ko chiwa sisi ni kweta nane principle. All right. Ekero tukurikireria chibese chi SRC anyara tokoba ke gotenania sitting allowance ego isha kabira about 5,000 5,000 per sitting, actually 6,500 yes per month, capped at about 104,000. yes 104,000 that is generally na kio SRC anyara tokoba ke gotenania, lakini currently ekero tukurikireria kulingana na SRC MCA gako li about 144,000 144 375 ndobwate committee sitting allowance mnabona no emembole ye committee yes owakona about 3,900 per sitting it capped at 62,400 as omutienyi no so, chair so kende chair nchire igoro yes as a chair it is true ngoba chire igoro jiko cha about 6,500 eva isiali about 5,200 yeko bakabd at 83,200 asomati so mheshimiwa SRC ne batigirete chiche a committee what of the national government. In fact you see ekero compare mo MCA at the same time give me the figures yo mo MP. All right, if we are talking about 104,000 per month you know chine chipesa chinyinge echina bongo chira matango mutienyi na vera sako ba mshahara ya mwalimu metinye tato tigata ngatabi omwalimu na nyora chibese chiri akonyora oroje bantu taibanga bako mubokera gochumwaye. I tell you ochora ari no ebone oganyora abantu mbarenga bagocha na nki batagete rero na Saturday mugaso na ndo bisiyane ko check tu ebintu reko tsoko bananyo te bagari okoboy wiki enanyora abantu bagocha bonds nichibesa batagete so omwarimu gaisara anstaria musabwari chibesa. In fact na abarimu ababande we cater for some of the things to school una abana na boko nyomwana oseri gosenkia seri kwa bata chibesa kwa omwana so we need more money bona ayorante ebya ngatokorera 100,000 100,000 nichibesa chinyinga sana because nimbugate na nje abana bakosoma. I need to pay for them. At the end of it, politics ni biashara. I need to make profit. Umetabu mheshimiwa egotoko kwa na kando no moshara ina allowance. Then secondly mheshimiwa
ekero mugusaba abu wakwani ni yo mu MC ne figa yo mu MP ekero gusaba bona singenje rero tulega no mweshimiwa ule the capacity mu MC ekero kwa umaite busako enda sawa na inchi bachikora ranga ki ngaba MC bari grade at the same time bate bya ba MP kibakanyora. All right. Ekero omweshimiwa mugusaba sitting allowance yabete capped yabete scrapped by SRC. Why should you be paid as a sebente kokora? Because wakandire ogende bunke wikaranse oro sema chiko. Why should you be paid an allowance? Ende bwakan woro mshahara at the end of the month. Ekego chaka na ba MP data. Even the president is given sitting allowance. Nkigeko rego ikaso monto yonsaiga banga. You know ege chaka kirete igoro. Dio yenya ba rego scrap. Let them scrap kero monto or elected. Inkibako ikiraba MC like car reimbursement. Car reimbursement, that means chibese cheke roko tegari, it's tax. Nkobori tax reke roko regari. Why is it that bata go to tax kabere? That's what we are asking. We can't pay tax twice. Already eke roko regari ngwa kanori tax. You see? Eke roko ire ne kuchibese chia roko tegari bado chia nacho. What's the purpose for that? In fact, chibese bago to nacha. They want to take away 600,000. Echiaki. Ni bakabago to tika chibe sechi tuakonya konyera abantu gari. All right. Omaete president ni konya sitting allowance. Traveling allowance che president chire igoro. Because ekera ko gena ko na ba team yae. Ngoro ri na ba ko gena. Nkego ikero mo MC oyo ne ero rindete serikali ya mashinani. Omaete biro mo MC things will be very difficult. Ase kenyoro. Unabona ikanto bwati para. All right. Lakini rende umweshimiwa igo you are saying mugusaba chibese chia saying nja abande korogoro gamba sabete. Otemba bwa. That means if they are wrong, na you don't mind being wrong. No. That's not a wrong. It's a right. The no mwalimu na nabatu wako nona allowance yo kwenda kirasa. Mwalimu no. Umunyagitali yaka no allowance yo kwenda. It depends the choice of a career. Yoko genda go. It depends. Omaete tiganga debi. Siase na gote bine biasa. Kuika at the end of it no ranking tumeka faida kinkoros. Toko gena siasa no matter time sindire oro unabona iriya mangana ya supplementary ya rengi. Tuare ko gena bila korara. Lakini mwalimu yana ara irimwa. Kuika to minyo kitore na kitoko nyore binte. Na kitoko takera allowance chi. Na ende ko to isaranso abuna tuaru oro. My friend, message no never na yo mo msi boni. And I'm praying one day o job. Yeah? Toko gena ngana kenda. Toko gena ngana kenda. Goko genda kuchi anons no chibuno go tare street. Yeah? Ko ikomero monto wo. Sachina go de mugambi. Na de geta onya efe ya ndemire. Umugambi ko na de ko rumuruire orike ruwa mariogo chiba sigana iri. So onye to buga tinkyoga. So that's why we are fighting. Ni baga yo ko iba chiba sio mwananchi. Tiato uke to bwene ta kwa gutwe budget. All right. Tuliriye bese mugo saba yekeganja ke World Development Fund nengana yalenga soroboti ruwa BBI. What is the legal backing? Yugo saba kwa ino ekeganja already serikali irabisi yalenga against chingaki choroboti ruwa BBI. How realistic are you when MC? Bono, omaete to effect the revolution because toro chore no ebo seigo, digital rengo, toro chinchiracha. So we are demanding that so that the devolution ye to strengthen devolution. Because mira chibe se chi devolution ya kure. Teyo. Injera teyo ra to tebinga we live at masses of the president. Can devolution here all. That's what a president, these are the governors. Abande. You have to dance with the tune near president. Because in Sachine Bintongo Chibirubiakwam. But if we get the money, we will be independent as a county. A governor who Chibese Amayitenga ki, I got Tino Chico Yonspi. Nero represent here county. Chibese Chiacha. Nere Ochiana, Ochipangera by MCA. Aba MCA Baba in charge. Bamanyana ki, Mbosa, Ochakondo said, Buone para, Abandobana Bao Quenchara. Because Bantu Kibago enche yo, Onyabanto Bakure by Rocco Encha. Njogo Chikondo seria, Naboni o Ayo Pangit Nevirasio Chikondo said, Nabanto Babuati March. Tigato public participation once we have the money.
public participation yakare yachire abananchi boka abanyene batebe ntutete gentugete kuna bono ntu akora ngento ko ward based budget ya 41 million etwanda tugakora public participation tugatebya abantu ebintu tutete ko chikokora tutebya ibintu kimo moko priority abantu bagatoa tugaeti as CIDP na ADP tugakora bono we are set to go so ntu already boniga we have done in the talk of ward based budget ya 41 million whereby toka kare ko capture 2 million from the bursary lakini the executive na comment 3 million chibe 5 million so next financial year eto wate budget ye supplementary every ward for 5 million abo ase chintigario kero mo MCA agapanga chi project ya boy oyo bwanjite na abegete like 20 million sikipara so that yokora na manage para echino panga chinya gitari echino no pangira mache so at the end of the 4 years because mwaka ndo choro eti na kikoro chitoko na kitu hapa tebe na ki ntoko mwaka muhima tutara akora gendo no neka chibe sichiri arengo echinde ngoche rototo kwanera no ne binde bia paying bills oroche gaiga chibe sichi ne chibe sichi echinde chia chete chikariyewa. Okay, so mheshimiwa sente tokoraga ikiganjike kia World Development Fund asili chiko njira kikira nyaroko ba dekoroswa because in the first place na nagotebi ina kikia link one of the issues that sorobotwa na bakende geria CDF yes lakini geto go chukutwa low amount yes iko more optimistic nga na bebunge ko nyaroko ba ko barosinde of course they must abundo bwa teta iswa litoko borani yago ikachiba sichiche because in chiro we talked with the president president yakateba iga as long as it is within the law he will give us and we have done everything within the law okay mheshimiwa gentongerege sumbweta ba Kenya ga igoro yomogiro yoino and I think enere serikali re unique the first time kedetora raba MCA bako and strike mono tumeta banyagitari abarimu no bako genda se chipara bona ba MCA na baruba so ira se para and in fact is also unique nga this is the first government wara no na babungo masharo kunyara ko bako gotonyorwa lakini inuwe kama korekana nga mubagikaine mubwate kyobego nga county assemblies forum and members of the county assembly congress ngire kikira ngire ti omogiroyo tiga no ngote bitata CAF it's county assemblies forum kwanyure you talk chora 2 members from the assembly bako eno tuwakilisho ne speaker yesaranza kontegarara uya but bo not waje tokanyona this thing has been overtaken by the speakers na speakers imbari gwake rukura speakers n'abantu bagocha twabachora titwirire chukura speakers barabuse ko rigereria muyabamenyete no mushahara obo oromorito so ebakaena bagaisaransa kuna speakers forum bagato short change so ekerto which could realize into the chore tabanta abachi got a short change they are not fighting for our rights na kafu era oro fight for the MCA's rights and then we had to make a U-turn torengi tawakora so na kike tuachi ete se kiombe kike ne goteba tobune CAF to ira na moina because chibe essential every county go subscribe with CAF koran chi activity chi CAF but bono tukateba chiri bakato kwa ina chibe essential chi yao no ne shughuli yetu achi ete Nairobi we had to contribute money countrywide kera mo MCA na ruwe chibe countrywide which can make a function area be successful. That's why kwaro jitogo seri musubati uri kuronga you are not fit to address I know monto chorire woga akiri chukura okabu woga because of your connections na friendship okaba picked nkyo to address we want somebody who akiri chukura acha atotebi okay igo county assemblies forum members of the county assembly congress yes members of the county assembly congress na kitota itekawe the place yeah because it will be independent na speakers mbari go isaranso yes okay sawa so
Mheshimiwa subutu kubwelero muteneneti of course ebikaro lakini nimete committee sittings chirocho njigenderete na anything kera arise we have special sitting. So what is the end result yigenteke kegere serikali kurugura dinoro chenkolere chibasa nchiyo what is the end result bono bakora chibasa nchiyo obviously baro sermo morugyo mudavade was it necessary banya basa nchiya rengo was it necessary obviously ebintebi chigari chiri bachete ko I don't know was it billion irenga chiri basabete was that money necessary mbare kora atumeka none chigari chiabo nki bachete ko ora chigari so kogora chigari yarenga necessary aba Kenya baku let it be usingitora kwanda to konde ngochi ko ore gari otiko ko kwenjara already no bugate gari ogotumeka. It was not a priority. Nabi ebinto mbira no echi amangana echi nyumba. It is not a priority. All right. A priority boni gano ko reduce the cost of living. Ebinto bira nense. Amaya ko te yemangana yo kwagaje nyumba. Ngogo chikwagaje ngogo chikwagaje nyumba chi ngogo chikomenya ronya kokonya abantu bakurenja. It does not make sense. All right. Mheshimiwa, let's work on an assumption nga serikali tebasa kotegera concern such democracy because it requires a lot of money. Nabera watemenga ntubwati bas that is an assumption. Na inu muri ko attend bikaro bia assembly nechi committee joka mugo attend. On the other hand, governor rengo nyorali kawaida revenue allocation bunere asa mangana devolution. What will Kenya lose? Kenya lose. You don't get anything muri ko in the sittings chino. No. You see, a committee is an extension of our house, of the assembly. Okay. That's why I'm the chair. I sit there as the speaker in that committee. Okay. If anything arises concerning my department, committee. All right. I sit there as a capacity as the speaker. It's an extension of the house. All right. If need be, I advise the speaker call for a special tuarangerani the water committee liaison. Okay. Chicha Jones to advise the speaker, we need a special sitting or gazette. Ekera gazette then tuisera so tuache tuagamba tuakora na ende tuirana. Kotimoka. Okay. Then that means go suspend the Caribbean County Assembly. Tebuati impact in the house. Does it have impact? No, impact. There's no difference. No, impact. You will come to know. What impact will it bring? One guy I don't want to think that go tevaga I save your baby kwa sababu ikinege ntokege ndrete na that my capacity tumwati authority yote ma impact kiekore but impact nero. Enakoboli swali lia singenjo tayari aba MC mbaro already konye batali guikera nebi karobie county assembly. Even other counties no Nairobi we have seen that. Asengenjo wametenga no ngendali allowance teyo. Lakini a committee sitting I don't know wale lakini ase ekikarogie kawaida kioko kwandre mesoda na bintu binde tayo asengenja mete there is no allowance. I don't think Osemo MC naro commits those sittings. We have seen assemblies she commits a quorum when MC budget. Nairobi. No, Nairobi, they had their own issues. Nairobi is just one out of 47. We have never missing a sitting because of course, but into what a register so a register control, you never know. Reach control because the nigga no 1 inch. So we call all right. Waterabo. Asante sana mwechibutegele tugenda gusanga chinkwana monere mheshimiwa Richard Manani Rayoli oyoro MMC we ward ya Bugeka kutoka se kutoka se county ya Kisii tugenda gusanga chinkwana gaiga ya maseme radio Vuna 102. All right, mheshimiwa karibu sana inda sensemo ya kabiri ye chinkwani chi ekaratu wali kuligiria gose okorelia serikali ya county ya Kisii kusajenda serikali ya county ya Kisii moyere gusego ige kwete bwatili tanga serikali nero kinianda koranyolenga ya kwete kale ngoko ndrengana ya pending bills
lakini so tigaturigireri so far koro maswabi singa kie obokoreri bwabe iraria kuringana roboti ruriro bwato kwana controller of budget as the first quarter 2022-2023 as a allocation area development budget about 3.66 billion tiba samwa tumeka is only 85.54 million imedinga chinyinge mwanyari tukoba mugo tumeka no nyono kuwakana mangana ya pending bills nebintu binde in fact karotokorigeli executive iko yatumegeta 1.11 billion as a employee compensation 144.38 million as mangana operations and maintenance na development iko yatumegeta only 85.54 million not even million kete kwa mbwatira mheshimiwa timaite ekero kurigireri those figures so far ekoroki county bwate ekogosemere gochia sumo Gusii gose county ya Sirio Boroso tangani manyange serikali ya Gusii yetu ere moyo ekoyana na endere imara okay ekina kinda tenda gotebi chibese cho ogokwanira igore ya development yeye ntware gochaka project tutaraka na pending bills bari gotoira koti ose bari ko ile county koti of which we had to establish project ki yarenge genuine digere yakanwe na gotebiriga igore yichpara for example ntware ngene contract chekera barangire tukwega bare kwa award letters abande bari bakorete gasi yambeo opako munga kanaro ya mukuru basi otinna gatebanga gakinje na akanetu kibese chinye bago chiko bago tebanga nkonga kana bare nande bakaroze documents ya buya abone to chikuaka ni forfeited almost around 14 million odati kibese chika governor yande chibekera ni mwana mukuru rabanta marioko akatiga iyo so abantu mbacha kitugwakana so ekero ko liye fige iyo kibese chinde chinyinge echichitesa mangane meshahara nkagito no tambo atari tangani buya emeshahara igore ya development yeye ntora arosi no empara ebintu mbire byarenge necessary na kia gata no ni 85 million ichiga koraki chigatumeka all right na bese teyo egosire iri yarenge nga budgeted ye account chike bese chiri chikoba carried forward as unspent balances ne cheito it's our allocation so anytime tochita ete etogo chisaba chiko koraki chigo chiri chikoba carried for ni bachi bese chiri chikoba carried forward to the next financial year bese chitari nga chiko an chiko sira kote ne chike Kisii county chiri chikoba because timeline ya etete baka Ekegusii system so chikoba carried forward as unspent balances of which we have a right to claim back. Okay, yeah, all right. Inyoranga already moire red card kurwa service mo control of budget nga so far obutumiki bwabiri koromona se recurrent than development red card area gwetania tigana ode eliye bikira se ekatiba no nki yako gara binde byachete I'm telling you a wage bill yarenge igor who brought out something about who brought the wage bill is the former regime ekenegen to omer na you'll be shocked boni the figures which are there the wage bill ya Kisii county almost 70 eker tuache to korige the 2 months boni bantu mba kanuchi beso moshahara omeina June but iba go chwaka minus taxes chiri NHIF na chiri submission chimwana takoba bako na chuchia to muchiari the county is not going to pay because ntwata the correct na regente kiame shahara orose kwende budget we had to take it the way it was digere to chikora na kitogo kiwo boroiro I told you earlier for the last 10 years the serikali yari kwa ne deficit ya mshahara metinyebere so ntubune serikali iri genuine and open we got to be abantu ngikere no ene chibese chie basa lichi twabegete for your information chibese chiria echi abege to as development no je ntuto gaite buna assembly biya ngote ibono sobo koni bo soerete
ekero twaetia twamanyire ntwegente kigiachire kiabekero recurrent tugasik kwanza advisory koru COB control of budget agatutebye no okoba nichibesa toro chigo chigutumika china buchinge development tigachibe ku development then bone advisory yachetenga no basa riteko banda development ekoba recurrent because nege ntukego tumeka kirenga ki every financial year so it must be under recurrent so ama tukokonyora isire koera tugaswingini bwango tugateba no tigato isaranze torre na kitoko amende budget tukarosi supplementary of which na kitwache ritabwango tukonyora advisors from bariba national government bariba ko the budget ye country but tukabate this is what we have ndobwate issue eregana tukarangira even these officers from executive bariba gusiranza na buba gusiranza korosi budget tukabaenda na barabu we had to sit in Nairobi tukaisiranza bari bakatebina kitoko kora na bari bakasomirwa then we had to align tukachaka igase muri ntweteti boni ga people don't to get each basari All right. so serikali ya Kisii county taringe ekwete ere moyo na ende ko ya nembe ingia. All right. So mheshimiwa wote serikali ere moyo lakini you made such a mistake. As serikali ebwate mpaka umwatoni tigango te ebwate mpaka moto. How could you miss komanyana tigango te basaries recurrent serikali the way I'm telling you omaite serikali no manyete kwararo rebinto bina ebinto mbia no don't blame omuga kori ongwa mondo tabasa kora umu the former governor the officers in office were messing his system. All right. Mheshimiwa wono tukokwandira serikali yeino. Yes. Inse yo mugavana rati. Yes. Ebunge ye county ya Kisii. Ega ikaransa. Ega itienga chibasari. Igo chiranda development. Ebunge erase serikali ebwate mpaka umo wakili bwa serikali. No, a mistake. How did you miss that? You didn't get me right. A mistake ya ruete se COB. We have the advisory. Okay. Letter. Na uba advise it. But baadaye pagacha konyora they are the ones who made the mistake. Barabu abanyana ba akorta magoso. So bagatu advice liru eliachete tadi dio okana. Ili to advice tina kino yenda isaransa bwango chinchi genteke kurwa gocha. Okay. We misadvised you. All right. Of which we did. All right. Tinge ya nyaro kabaki ko iwekana. Kero tukulikira studio kote yentangani ya the first financial year se obogambe bwo ino munabone karo ngoligereria ebunge ye county assembly yabasoko kunyara kabako go ikaransa. You spent about 162,000 as a committee sitting allowances against a budget allocation here went above 92.42 million. That is about 0.2%. Na echi figure choko so ma what is the ori ina kinda akore manye chi figure choko so ma this based on the report ya control of budget. Bono tega rangote bi the report itself had mistakes. The report itself is not authenticated na yekorteki bate yote COB. It's the same way COB advised us basari chibe development ni bagari yarikare even the governor himself cautioned the akabori na abeiro mo bunge na kimoko nde moko tebanga mobeke basaries development ni bagay bwina to kutoka recurrent but iri rube rindiro so aba baje to ko tumama ruba yo no mutano bache to koleta ritangani so sio bina barabu to cover up bache bagatebanga chenche gente gochia so ekarora kananga magosa araria ase county magosa taringe se county okay onya arenge se county ngwanjera na barenge na ntochuko kole supplementary ende to ene bwango because in the next 1 or 2 weeks abantu ngo kubere kibasa. Okay. All right. Sawa. Umeshimiwa muno kukona gaga sobo tukobwalero so far mwareka ndrebo na aba MCA you mogotengera etuni to you governor. Are you putting the governor to tigana na ebintu na nyuma mwao ocha goma ni mokao nya tabuka digoso okoba nyane ba gotebiringa mokao no mobe intwe simba tara akora igoso
kene ke yakore totally onye ndi simba akore rigo so inji Richmond yo motanga ngotenna unte neme se gomo de via simba watokose the other day yebare ko teba ngaba ke tutu babutiru give me even yomo ke tutu yo mo butirwe ngomo ke tutu yo mo butirwe changes transfers echichire normal no na kwar ko bana governor boni Ruto is streamlining serikali yae ko rusiaro ya obeko ya areta bantu ke so that the system can run so what is wrong with Simba ekenera ko korabo it's not in Kisii alone Nyamira ko korebo inki ke ko rasa chi county 47 it's only Kisii ga to bwati chi bulogo chi ko koraki chi ko nyakoteba governor eke na chi ko nyona na mache governor na anywa mache bloggers ba ko liga simo sinyiro ko korabuna let me tell you no I brother they're putting the government to account bloggers okay tikabakoro mutandao ebi assembly bigo cha to biando aki assembly because we cannot dwell on rumors ntoko nya otebanga governor sindu ko regasi we hali governor kera ko stream o maite manifesto nera bugate bari na senator if you had me clear yesterday cardinal and I have the senator tiga magana mang senator is my brother, senator is my mentor, is my political teacher. Senator okay so there is no given a day senator and they begin to tinyu na there is no given a day na nyako no nyako rabako nyakungusa komungusa kuchia at the end of it senator nyomba go cha isaranse na nche isaranse tubura ninga iri gosori omoge tutu no mo mromo ne bo mugusi obwate ko no mo basi omoge tutu ogambire emyaka 10 taro chiba muraba bande nyombe chinde chiko bachanda lakini yaikire omubasi oyiwe ngomumuro yo monene na ndene yaro gasene ngokora incitement omumuro yo kabira arwanyi kuno bugambi bwaye mbwa akabeire boygo Senate is going to calm down barizon na governor bayigwana bagende igento kiage nabagengi basoyire kati yabo abanyabitina the same people babwatete serikali eri last basoyire gonjiniye bitina kati yabantu aba babere okoba ebintu bimire byachakire gokora kuruburwa so unkwa nego le public service board you actually moeteti is it 69 yes out of 70 yes abuna okora na ki ngokora tore gasi yetu lakini egomogo tengere tiga nga yoko manyira how do you know ntedi nga yoko manyira nkware ngo akara to ko be gro ata to tenga you are not there tiga na nae ko bwati bintu romance lakini nga yoko no ntedi ko tero kikwa bega tu omweshimiwa to gatengera no omweshimiwa look at this is it logical that is almost unanimous that's almost 100%. Do you know why to chete ko soma report here when you tell me nga no rete body ekareto omuntu ekariko omuntu 65 years nani wete o 65 years ko be sweeper ka ko body gwe sababu I was sat in that committee ya labor ka ko body gun criterion kimu atumegete nga na bwate professionalism in sweeping to bwata abana iska 30 years bara abuse omuga ko no muntu akorere gasi retire ndori ko kana ngata imbobe korikwa lakini nga yoko ina na chances echigocha to mai ko cho monte payroll ebinto mbire bitara soka ga morore nko igwete report gete ya audit nere ya HR ya sogete yes last year ki ari aretete egasomwa nga abantu 52 using the same ID number go draw salaries arafu mai ko chakonde yonde ibono ga iranga amagoso tu akorete to go dance ne tune my brother ntobwata abantu sika bachande ketabange abange kwamanya konyora amabaga ko ba advertise amabaga 43 abantu bakorikwa bari kwa abantu 60 out of budget ekekekerte wage bill yakorteki etirete so omuntu ori raisi oyo ku understand obwata obongo boraire na bakomanyanga gabana tayo koragasa so abantu aboroche mono bakonya kuoga aba bakuoga dane dade ngiche kwanere bono gabuye aba bakuoga mbari barengo bari konyora amabere kurwa ase serikali iri yaerete babugetenga simba gagwa kirwe yoya matiritiri nga nanyegere
I know that's what you mga korio lengo roba tu are gokor o monta ko mga kira matiri ko sensa jiro mga kira si mo de ai gavana bando ke te bapanga te barangeriwa we cannot ega no kira gavana ko te ba Yes. for a human being to give positive results pain must be inflicted in them so ayetiga no jono mwako yega by the time to chake budget yeto usi no chore bintu biko chikomesa tika akitora ntu tika tora beke bintu biso era ini so neba ni miaka tano simba ko gamba atoka ni ngotigire usikere buya tika kwa na mangana nga 10 years nini let's work on the timeline ya contract yeto bwa na wananchi to go kora 5 years abananchi boka batebe ko ire ni bare simba ko semba ko moirani nko ire ni bare Richmond ko semba ko ire ni Richmond inche bunandega inche mondo tayo na dance ne tune yae inche a man of my own. All right. Lakini kuru, even the way mheshimiwa sabato kwa you are defending Simba, could you say mune bunge ye county ya Kisii because you are supposed to be independent? Of course we are. Are you independent? Of course we are. But ndako bori swali ga o ko nya kurwani moka ko bwate ngo moka no mo utarara iko salia yeah no more one. Okay, because so far kulingana se aba MC be bunge ye county ya Kisii saying murara magoso tayo apart from unabona nyore few elements uma tayo bonso banya kubekana few elements imbaro naba ba ko iwa mangana gete uma tekero muntu na what challenges chiae tiga ko ina ko iwa mangana nganyare bogotebi yeke okorere let's work with the facts let's work with the facts onye kwarore na go debi na ki narrative nere ya jite ngaba gitutu babutiro na kaboriga abagitu na ba minto je no mo gitutu ngomo gitutu no yo mo butirwe moira ni gas mambi yae oseri yori nchaka kurwani gabana na ndenje na bo mutangani unango oncho kaige bintu bya change but for now ntarara rigoso let's give him time he'll get his budget mbona akore budget yae I know you'll perform. All right. Ekero kwa nego mheshimiwa kero umo governor ngebo sibwe committee ya public accounts na atemete asa konyara kwere igoro ya mangana a wage bill about 5.7 billion as a county ya Kisii of course akatebanga obokorika numboro ase ensemo ya human resource. Very good. Na akorete audit report ya someto ali ase getige yosori ya Gusiiland stadium and is asking for another audit to be done. Mwana tagaro a report before to tarabeka no yae nere ya chete ya kiare whoever was given the report is the former county secretary Patrick Lumumba no to jite ko manyira mangana ali ya ID numbers nini agateba no nabora anyore ginteke nkia bwata magoso ko bataikia ni ya korte let me get a farm no emanyire ne serikali ya koreki a report ye egakora again yekere report ya chire it's under omaito taraji ku announce ntaraji gotebanga ayekwa rigetu bobe pasakara otarenga bia I have to do thorough research so that at the end of it kerengo cha gotebia go nongira kotin ego tokana na cover all avenues tim to pasaka nyanto ticket no ne gap. That's why you see Simba is differing with the abantu gete because he's doing everything within the law no ekeri kwaro chaja maswali yari ko bolibwa ndako era sawono gente ke Simba ko bolu maswali atariaye omaite mwate bya abantu omaine ene report yako bolu ya last regime was it 2021-2022 Simba was not a governor as Simba ara chikoba answerable properly bono 2022-2023 warare because na serikali ya correct aso ira as a governor so the same mistakes require chichimoire tararia senate na chibado akasene gotako eliminate abantu bari korwo mbachi ko create the same problems Simba tara atwara no igoso no elirimo because kene ke yakore Simba tara award contract yakane chiendengo orure o award contract chiembeo so a problem amagosa alionspi nkwaro chika paka ga senate ga ko mobori ki akare table chi order chi akoti
igori public service board Chergei oyo Nandi a lawyer akamubori where he has not seen the orders chikomo tebie board nebo inate kutoka in office order area got status quo to remain kwa ule status quo to remain means baru usidi already from office all right mbali go bwene kutoka office paka hearing area correct as we speak I had a petitioner again omojaji oyo itomo Gusii ase paka chibe ase muna exchange tia magoko yeah yes it has been known so something again no choke una karoke na ne mote even simba okay because eba tebe tikudi dibare garinga let's get 10 minutes to discuss it out and then we start the hearing omojaji ori akaragocha agacha na orders hearing etakoretiki etakorekaneti all right and you are saying omweshibunga serikali inere moyo serikali ya sebone itabuati county public service board nere wendo konyara kwa wego likaba kwa limere mase as a county of course the reality nelinga mwabaseria buna assembly yes and another reality nelinga a court ya attended their ejection because the review was to be done not the ejection a court ya attended will proceed with the process of getting a new board yes until kwende yabo babegete objection yabo it is hard then it means at the moment Kisii county tebuati service board is not there it is not there it means no employment you cannot employ with that wage bill you must get you must do a process legally then get me clear. So how do you employ and yet the wage bill is huge? How? Where do you get money to pay the workers? You employing Kyoko Chikobakana. The Oikotoriki system will reduce the wage bill. Then we start employment. Or Rabanto, whatever Kiri Miyaka Yoko retire, Bakoreki, Baru. I already sector get so Oko get Okonyor Chibasakuru, a wage bill once a correct. It is a my Korika. No, everybody Yarako is Mbari Korika. No, Mbari Korika. Where do you get money to employ with the huge wage bill? 70%. Then you might got a banga torika. Now you go to Swiss. Kolikatali kwa kuimere moyoka ya county service board. Mnabone report ya HRM. The board promoted. There were so many reviews that were needed to be done. Mungo cha wakoni bintevi you don't have a board. Serikali is an elephant. The government is an elephant. So what is there? What is there in 2022? The system is going to run. When the system is going to run, within 30 days, a case can inquire. A case can inquire. One of the Toko Mayanki talk. Nero what a problem. Because I feel that Tiga, Nkonyana Bari, and Chibas get a marupu changing. So, Kongrusua, she transferred in Nagotevi. Nachi one Montago, then a one on a Q Montan to Mochi Asara. Indicate Yarech in the boss, Michael and Anduru. Let's have count. What is this? Omonagita, you read Nero Akete Simiagakere, local politician, you see. Ekeramu akera okomotevi omontoyo oyo chiriko machine because ngiyabana abana bali bali komanyiranga ki machine ngo chiriko rusugwali ngiya tanga asetwe omanyita lo nero ile information akera tuno mukubwa yo komotevi naki machine chichire ibere ya kumbi ya break ngo tomwere Nairobi chikorosigwa to konye nyagitari yeyemo because at the end of it abantu bati no abantu bari kurwari gwari kuti nabanduru nabagirango umuntu nari busongo gaenda bugiranga chikurwari ta kwenda chikurwari gwa so noe barete chifracas barete manyati gango tebiga I did not be never sigari ba swing very fast nanga abanyagitari mbare bakwetari nane barenga abayikoyo all right nanga bakwe nanga boni story toko kwa ne ire tofauti so gento keri governor had nothing to do with it governor tarenga aware ngiya okorekana na gavana Roma yana tatenga egenteke kitioterere kisiasa gotengi siasa aba merili ba kisiasa meaning serikali ya egendrete kurwa ni gukurwa na gotebiga ekero go kori Yesu ekerare go kori bintebiya
taruetwa tabambetu yeah ekera gokora igintu kirikia taibonsi baranchirane until it will reach a time wacha koria racing ebintu kware gokora biarenge bia nari bagocha kugwakira chinkobi abana bodaboda ngurwana bale tayari abeire branded Simba teams versus the others others oito taiti komokwana ngiye goro kwana Simba uyu ndo taiti komokwana mokwana emoiwe yegere timo maiti ayo da botomo maiti no mo mayete oyu onde bono uyu ndo taiti kokwana na njentari kokwana yeah oyu ndo obere ka gotumeka mamulaka because aro morengo gete wakira abasigari chisimi intimidation nganje ndege ntugete ngango gera nko initiate the transfer yawo o engineer abana baruwane chisei na abana kinara goteba igoro umaita Abarai yaba basweri bagotafari wawiro napopigana nyasi ndiumia na ili kwa ili swala lote nyasi ni bidi wananchi wa kaunti ya Kisii inki abantu babere baragerere bako insight y'abantu. There are about 3 people bako insight y'abantu against the babugete ngane governor bako punish lakini bako punisha abananchi. There are 3 people because siasa nja era tata banje boniga Simba nerore governor ya Kisii county ekarare governor ya Kisii county onye problem keroro we sit down as leaders ntutachorire totebyo nye Simba ogosira tomote governor igabu gwachete bobe ngendo keteke okoruga nae nyareba onye gwachete iga tigaigo tigabono toche tokore gasia mo ase benefit ya bananchi ase the 47 counties nkisi ga obusegise igite bwobuchinga bore obo bwenete kusira to focus on ko deliver abantu wetegas and definitely boise kogendera scorecard ya serikali ino Kenya rego bakegwa kwa liko. Do you advise the governor Ironance arangalia bara ya governor? I'm telling you nchebunango kwa na ga bono ndega governor tarigoro governor arense na I've never seen njo montore that nature area. I normally go to Gusiiland na William Ruto kare deputy president me I sit with the Raila to Isaranza. But Simba is another on another level. Ono montore down to earth. No motebi neba na iboni ngani ngoi namba ya mwakire si mote governor. A problem nerega. Governor listens to you. Na ndonye kere within his reach, he acts immediately. Governor no monto ko tena ki governor. Ya ndimba to mondo ga yo tuero no roje ndoranya ora besa. Onde bino nyana ko gore bisigisa. Na motebye. Okay ngo ko gorana na mabati na nenga kanefundi. Uyino monto bwate nkora ya mwanya bantu. So ebinte bibinde biraiga tata neba omaite tigango debi ayo yege ndukero tara study gaiga nje uri na arabere politics here from 92 I can tell you what's happening chi kwere chi group esto bwate chire ibere eri arenge engaki eri ya UDA abantu aba ba defect koru ba rengo odiem baga defect ko and UDA so they want to fight kotebanga UDA nere strong area usi batamanyitinga abantu aba baitu no bakomia because at the end of it it's a chiko gendrai ota ngokomia ota bara governor ota nabwati chibesa na barimba bwati chibesa ota bananchi avanza igana bakomia nkito gwanjira gotesera abantu baitu libaga to gotiga to bekete mangana siasa kando tokorera abananchi baitegas neba no serikali iri arenga UDA of course eyega asaini gotofinya boniga nange ngendo bwana to gotinga ki governor ya tiga to tiga mangana mange nchito ende se president to isaranza to mutendo bwate mechano gete ache gusige gato tigere bintu ekina gito bwana to gukora buna Abarai. All right, ujumbe yao mheshimiwa Subutuko bwarero abantu kurwebitse byombe byonsi nirene kene ngamba gotegerera Subutuko bwarero na nekene ngachisege chigina chiko gendera omwana engineer kunyara ko bagakomia na inugo igobune serikali report card ino nabanyarage gutwara liko azenge nchase chisegikire magendo rutakunyara ko bakaokorekana ujumbe yao neria sebara Subutuko jaboni gachisege chekaro igwete echire town Kisii town mongino karenka ari okari Nyamarambe okari Moticho no igwete mongino okari mata ari to Nyamasibi osoyo okari Nyacheki osoyo okari Kegogi tamaiti gusise ginchi korteke jire town aba bamanyete nechi blog echi chimanyete na aba bago engineer. I'm telling you at the end of it nyasa urito go sabore igoro buna Simba go te maraika ta yara arugoro acho go torosere bintu bieto intu tueka to kwebeka amo
totiga mangana atubwate yeriberera totegererane na hende totigo bochai omonto gachoro na chabe kiare moya maskani geta masinini ekakwa moya maskani ya masinini na rimtora nyare ko reason because mobe igoro governor abe igoro na inu mobe igoro gose governor buna boni governor tari igoro arense onya kwa ntegerera ta igoro na ta senator na senator akanjera na ngaki na aretiare na chari governor baisa nansense inche responsibility ngo chikoira boniga jino mo ko the former governor we can meet him tikali nebi intebi abantu bane bari barenge nere barenge close nere na ba kunya gorete bitina gati y'abantu aba bere komisa abantu baito for no good reason at all tiga totegererane all right ekere tu ategereranire manya tiga ngote busi yeitera amesa ko tanji kon chinde chonspi all right waterebo mweshimiwa ntete kura bugori chisimibere sato ningwa libaga keroto gukorera chinkwano kwan makeiga ase aringete ward ya bugeka kina sabo tiganyora chisimibere sato iga kerano chinsa cha chire kerega 0704102102 0785102102 na radio hela Right. Asante. Right. Sawa. Asante sana boke wenkora singencho ye kerengerio kioga buna kwa kibekire sa mbeo. Vuna ready hela. Yes, Eric. Okay. Sawa. Asante sana bwigo Eric yasingincho ye ekerengerio kio. Vuna ready hela. Wairebia. Yes. All right. Sawa. Asante sana botu buli nako asingincho ye ekerengerere kyo boigo. Vuna ready hela.
Alright, so ya mincho ili nteto kobo linkego ga linde nyare kobango suka wetera 0704102102 0785102102 toleno mheshimiwa Richmond Manani rayo liyoro mwemsiebwe wode ya Bogeka igotoka kitutu cheche South ase county ya Kisii andake mheshimiwa karonte teto nyare kobatogo kodra chinkoniche na kumiria ba na inchi ba okoko ga koromo gomo kabisa mwago chibesa na werego utemba mai tengi to ko in fact woniga ni nduga ntareka na mwani ngakirwe si goikanke sa problem ya to kire okobo goikange ndororo ekara na ikiroro ndore shide yu nyetatue tindi gota imo MP tindi gota ibi senator tindi gota imo women rep tindi gota ino president na ende tuenzi ndu akere chikura lakini ni nchende na wana nchi so goika goika batomende chibese tokonyera abantu baitu right sawa ambo lisimi bire chomweli vuna redi hela kona ninje tata All right. Sante, watera umeshimo megoneri once tukole ne sime yo mweli. Vuna ready hela? Vuna ready poprai. Waira bia. Aha. Okay. Sawa. Sante sana. Kero corresponde sengane. Bono. Oyo mo rafiki ane akoro mokwero. Simba tarareta segi town. Simba tari kogende pigipigi. Simba tari sako ya pigipigi. So abantu bari be sako mbajete bagakora uchaguzi yabo. Bagachora etimu nera I don't know ikorokose ya bas ne ya nunda. Apparently abantu aba babere bo kabare tri ubu group bwabo. Abas na nunda. Ubu group nabo korwana in the name of Simba. Na Simba tayo sake yo. So ndo jinara ko de yabana abaminto bonse boko en jipigpig. Tigapati ko teka raba na siyasa. Poi kabakore gas na the current government. Because omwana siyasa yo ko mangaina. Mona bando ba ko changie binde. I'm telling you na bana siyasa. Bono osoro ne rafiki ane. Osoro is a young boy yasende. So ndo mo bodiga. Kenya chaka since independence. Nero vero muchifu ibo mo tanga ni Gusii. Bara abeira abange. Konyento maite no ngore chifu ipu parliament. Ntoi komanya. Tiyo to tige siasa ichi osoro inchege ntongo saba. Osoro tige kanye. Bache because bonus pina bara iba Gusii. Bache ba isara ansense na leadership ye county. Bara se problem ere bara ngiri bijana biri byonse. Chi group chiri ibere. Baba te byonye ne chikura. Ba ke chikura fresh. Onye nundo timu ya nunde koira sawa. Onye ne timu ya basi koira sawa. Lakini baba te pake county commission error. Baba te bina ki bono ko mwatu wari segi. Ntubuna bara ituachira amo. Diabon turangeri tuachire mwenzi mwake chiku. In the presence of media kiregendo. Timu eri ekobua. Yes. Ekorega asine serikali.
lakini binte binde tokonya kongusa muna boni ga chusi omwana naro ituga iga kuruba central sure ngoko babegete t-shirt irikire lita ya Simba nkyo goitera omuntu nde akobeje bintu byense egento ngosaba naenda onye bantegerete baigwe tigabatike kuigwa amang'ana abanasiasa ntwe abanasiasa ntobwata abantu chidayari cheito estari chigo totebia onye as a leader you cannot make a decision of your own okonya goitira abantu bawo alright for no reason tigatutige uchochezi abantu baitu tigabatike uchochezi asa abanasiasa bari bachorire barobisi alright tigabateme kuragige ntoko komorembe uikatore tomorembe tigere tokoreki na rieta etaya sawa otebire ta ngankori mere tayete ikorima abantu bataite ko yuterime nozibine beya biri twara gutumia kare moro muntu nabare gojonye gataite rimwana go chiesa igonye nechi bantu mogo samba omuntu uteme oiga ekebeya kiarimo oireba so bataite etaye yerime baso yoko boko ime bakoriki banguse bandeya lakini banyo etaye gasa ine komurika ryoka ine ari shiderega onye umuntu naro urakore gasi buya tigato tiga mangana amange tomoye ribaga ekere tuwa moire ribaga gavana akore gasi yae kago sinywa tigato mujaji bare emyaka 5 tigato ramo tiga because undi bwa spino yare ko bano sorore gavana na bare ko takai wambo tai makore gasi right boni garuto naga sene ko chenchi abantu gwete serikali noroche abakalenjini babukire serikali taibo nange gendo buno sora bwene takurwana ni kare chief whip tata president gakimbekire na nchaba Gusii alright sawa asante sana mheshimiwa fair enough ekeronte kete chisa chia chirega lakini ngo elibaga akego andake o kwanere aba menyibe ward yabugika osaba na inchi be ward yabugika bagotekerete butuko bwalero sofa ngaki report card yawe gosoma wango iganto akorera ko kwandre parerie kubwatani bumiroga gwechiari marani maybe mbekeri ogeliao twakwana n'abantu bari serikali tokaigwana na oike pare yewe priority nchene chinguro chichana chire chinke nkome kinde shwa epare ya rosiwe na butego kora mwaka oyo epare go ikeros bonye tekorosu abantu mbare bakobwa ekine kigendo kirege tangani umushimo kibagende nagenda akaru umushimo wechipara umushimo murkomen na ntote mete gutumia samu influence kurukando torgo sento ewe priority ntoka asaini no umushimo mwa na gumo kwa na temete neringa e contract ya chenjetiwe because munyo yo mushimo matiangina etetega bari no mushimo mumaima so we are expecting before mwari bo mwako uyu mwese ko riye pare ya to chandire ntitwe kantu bwa pare to gochera chinka kero kwa ni pare na bintu bike bibiri bitatu biri gwa korera ari gosetora akora bado ne chibesa o ganyete jiringa sene ko bya ne chibesa okay boniga nimbwata abana ngo somya kusengwa kalera fees baroro nimbwata abana like 18 abunto to orphans boniga polytechnic nera ali anyawale nimbege tabana boniga bali 63 bali polytechnic ya anyawale awaiting I get some funds from a county through governor abakanirwe banyoro ubufundi obwa magoko nimbwate boniga nararire ebyombegete kada to kwana like now buna bona this rain season nine nilimete 60 around 65,000 nine nilimete yogo simeka the last patch yego on Monday go Tuesday yingo chikoena na gesoni area gesoni so kantara ina na tipati chinde nine nilimete so emete yekera ba go simeka nine ko monto emete 2020 so at the end of the 5 years na bago chikoro rumotori na moeta agasimeka atebenga Richmond na nkonyeta inche bunandega ekera matangari ndocho mujota banda bambari kwenyara pingwa assess in the situation like now nimbwata matanga abera abantu bare basirete yani anyabondo babere basire toro nate betu kuna abantu bane banta michete ikwenya so I'm planning na kinkori gichibese ngore sandu ngori gichibese mbaka ne biri ya mochari na baro bari gichibese chegari igo nabongo bakonye muntu wodi yano yonkereire tayo bwate shida uchire sene ngose komokonya egento yo kanje mbwate nimbwate ngore ndabo lakini mutu waro mbwate no mumo
lakini n'abantu bane bonse pina bo bamanyete boyo inche onye nense amunye chipara ntu awadi epara nere kurunyore epara since independence nyanya korosukwa abare gotebunga akira Richmond chikura achaba rosiri epara so epara ina ebege to ne chero suwe kurunyore Catholic nyore mate ya soke para ya Manani para nera ali kurubo mugaka mecha yana gosoka esieka para ya esieka erinere tarabe kwera apara ntribo tutu ya south no tutanya kanyore be na kilometer even na kilometer yerami ase Gusiiland. That's why kwarra se pare nero ngotumika ninduga nero ngotumika uchibone na ende tinko nganya kurunka nje komenye town na ariere tabando baite iranga na rinda asukume pare yakoreki na rinda asukume pare yerosugwe so egendo keroro ngedi naki etogotiga with the time ni might before the end of next month a contract in ko siumire site so ekere ya siumire site e pare ya be kirwerami na ya senkorara ni ndare sendemete e kanisa ya itu ya Catholic ya Nyawale I've pushed the kanisa ni I've made sure kanisa ya be kirwa mabati since ya ko almost 5 years etanya kube kwa mabati kwa ngamu glad na etororo yabuniru through the influence yane omukatekista na Father Stephen Orioki so igongwa kera na ine mono monaba Kristo banyaore Catholic Church mbiyamono na ende mbiyamono na ba shimo wadina rangereti oromo chango ni wensi obekiri chibasya second series yanyaore nya site gaba seni yani saba iraneri ikanisa ndigati boni gane abo miroga SDA na ruete ira nimba bekire flow so far na umoire materials actually neri na nya tenyora so moni bike njemba gori tsimiti choko beke flow lakini materials na akora neri so binto bire within my reach asenko nyara kokora na besi anenke na atemire kokora na abantu mbwata ali abangi na mbwate buna bono maite toramanya umutururo ori 250 orio konkera nkomuramugorane metorere bere yoko musukuma lakini agote bina ki we need more money as MCS because you guys talk ara mashinani ere igoro umuntu nabago chabugo na mambia nde inara irencha so gotaka kobeko hope yo mwa umuntu oyo ubugimo bwa nere bosuke nabo kumuriye no 200 mo de genda ga jo no mochera koriki no na mochera uri so kantu we are working on in and go tige ntiyo kango te yabando bane babugika musigari ta chache ko uturo butukunga kwa bwata amaru tiga maruaya kwa bwate mugaso mbotuko kwa bwate mugaso na mugaso badu baka toko abasigari baito batware tendency erembe especially abasigari bari yo mabater within the jurisdiction yo ko bwata abantu baruo bagerera abantu baito batakai na butoka no mundo ngorosi ara maruaya akera korosia maruaya taigwa nsachinde taigwanja kwao as a leader ganto kotaka komanya nkiye ko korosia maruaya ebiasara ora pe ku biasara binde bingao no nyara kokora gokonde bisawa okorigeri 10,020 cyogo chake biasara terishita njina abera sengo eta igano nabanda bakore biasara ibyebika bona have money ngoyora no muntu nyine chinyanya kon na mwachiri hubere na mude mentere stock ngoyo muntu nyine mesia kon na mweru mentere stock ibintu biryebike kusudi umuntu otoro chinkwirwane rare so ko mwake jeki yako karki oskego lakini abasigari aba bacha babwata abantu umuntu yonse jina maruwa bwate gosene 5 liter bwate osejanga osebusa umuntu yo enda apukonie ngombe achikoruwe cash bill police ya 10,000 so obuko tuno butaka abantu baito bakasene ko develop ase kenyoro so ndibwo inspion tekere toro mogeka umusigari ta kabona ago otrabo tuko inamba yane mo bwate ngakere ngiko osento abantu bane abasigari abuna butoko bwata because obuno obwibi onyo musigari kamaito muchuya maruna aroro tigagende mugaso tari botuko yagara abantu bande batama botuko ri umuntu agotama ndo so no ngoro imi abantu babune kira magoro so ekena hingo tebi abantu baito babugeka inche nimba korere gasi at the end of 5 years inumora aje kwa mwana ki umumuro mwabege toro na isene go seta isene lakini nimaete egasi ngo korane na na wadari nje tebe sengo chikori ginju gwete nengi aya jena aje to korara abantu gasi
Alright. Ekerengo koregas, that's why Rocha I stick with the government of the day. Because serikali nere bwate nere ngombe. Nere to kamama vera to ire abantu baito. Onge ko yeruta amagena. Diyogo chiko kamego gwa korota? Eko gwa korota cho. So tigato onye problem ke roro. Inche it's not that thing go sing, you know, dance ya. I dance with the whatever wasimba. It is a problem yato okay. Once I call governor namate a problem nere gana. It took reason nere. Alright. Try to sort out. So whoever thinks that the governor is not going to deliver, we know muntu bwate ndamwamu. Ekerori kiongozi buna bono rege studio. Asenda renga no bwate shida. Utengo wake desi mingora nga dewe na ki bright. Iganduke tenkera habu gana to reason yamu. Tonyo solution. Lakini tinko moko nyore mitandao gari kingo korama. Kingo korama nani kimai na bongo koike. So tika kia bantu baminto tutige moko endamwamu nebibero. Ekegusii ito gosenesuke. Alright. Alright. Asante sana senchira benike momo nchi particularly no mheshimiwa Richmond Manani Rayoli kuruase ward ya Bogeka kutoka kitutu cha South county ya Kisii. Kuna yo mweli asaba Kenya bonzi bagotegereza sabo tukubalero. Nchega no de Kenya ito. Boni gato sibe mechibi. Gato asibire mechibi gochibosia ebintu mbikari biororo. Indombikari biororo. In fact muna boniga chibando enchare kare bosie kare entambe bando boniga mugondo isikurigiri ndagera tekoretibuya mugondo so expect na ndi chibande chiko no 300 asomoke bori 2 kg so that's why ngoteba iga teto tigiri bereri nyingiri rense muntu tayochire komanye president ngwakorere waine no enkisumwa gena no Nyamira gena no mabe ebinto bigendera kawe yaikera gusise itano nekera magendera taite gocha ebitina biribiro yagera no president ri bagakoreta yairoro wao yaranga anto yuwaneni digato kwane ne sauti ya mobuno mugusi chitafauti tobeke kando because one day one time history will judge us nkikia gerito karete bitina ri bagatware gotiga torete rwebindu ri boikoyo nkwaro je toro jiboni ngabo ikoyo modero ngwara basoire se barure gari basoire serikali bonse nkino Ekegusii tutakoimukira tuchamo tutebetiga tubugora ribona iga tuende seruto tomote naki rais bona tuhamwire Vuna Gusii tuabere gentekamo tokore serikali naye so that torareta amagenderero ribagari bitina Gusii bitina ebi mate mbi coherence mambi enda bira tokane Richmond tinyense lakini ngaina atika abana bane ena abatika se ense osese county yebitina that's why koraba Gusii barabange bachire Kajiado bachire Rift Valley Kitale no bamenyete kwanya ko bitina kuruo mbiyo lakini abatutigarte gaiga paka abana bake batara ba ko to school umwana yama ete bitina ninki ama tokora ama social media ko nje smartphone chiacha ekina kiamanyete tigato tige tukanya abana baito tutwareta bito babantu ko musigete Nyasaye tumwegenete Nyasaye tubwati buna kare tware ko tebuse Biblia togende busyo uno Gusii. Alright.